El sueño es una parte muy importante de la vida diaria, una necesidad biológica que permite restablecer funciones del organismo. Es necesaria una adecuada cantidad de horas de sueño con calidad para que el sueño resulte reparador. De lo contrario, ocurren trastornos que afectarán tu vida diaria. Soy el Dr. Darío Mesa, especialista en odontología del sueño, y te brindaré 7 consejos que necesitas para el cuidado de un buen sueño. Primero, tener un horario fijo para dormir y para despertarse. Como sabemos, las actividades cotidianas como el estudio o el trabajo hacen difícil realizar una programación para contar con una hora de dormir predeterminada. Pero es necesario tener un horario que podemos cumplir y obtener así 8 o como mínimo 6 horas de sueño. Siempre recomendamos tener la rutina de dormir todos los días de la semana a cierta hora para evitar algún problema futuro. Esto porque el cuerpo segrega sustancias como hormonas que se relacionan con los estados de ansiedad, depresión, estrés, así también que nos dan la sensación de cansancio y la capacidad de memoria que tanto necesitamos. No solamente memoria, sino también concentración a lo largo del día y de nuestras actividades o funciones diarias. Segundo tip: evita la cafeína y otras sustancias excitantes antes de dormir. En un primer momento podemos pensar que solo nos referimos al consumo de café. Sin embargo, tienes que tener en cuenta otras bebidas, como las gaseosas, por ejemplo, contienen también cafeína. Esta altera nuestro ciclo de sueño. Cuando se consume por un tiempo prolongado y en periodos nocturnos, afecta nuestra fase de sueño profundo, ahí donde reparamos nuestro organismo, y va a producir somnolencias por las mañanas por la falta de sueño. 3. Hacer ejercicios a la luz del sol. El ritmo circadiano es un factor que determina cuándo una persona se siente apta para salir a correr, por ejemplo, manejar bicicleta o ir al gimnasio. Esto marca su capacidad para hacer diversas actividades en el momento del día. Desde un punto de vista metabólico y fisiológico, como para tener un control del peso, por ejemplo, es recomendable hacer ejercicio físico alejado de las horas de las comidas. 4. Evita consumir alimentos en abundancia antes de acostarte. Un estudio presentado por la Sociedad Europea de Cardiología nos muestra que consumir alimentos antes de dormir tiene un impacto significativo en el aumento de la presión arterial. Las comidas nocturnas causan efectos adversos en el organismo, pues al comer se desarrolla una serie de eventos metabólicos que liberan hormonas en el proceso de absorción de los alimentos. Por lo tanto, al terminar de comer e inmediatamente acostarnos, los mecanismos hormonales pueden ser significativamente negativos para nosotros. Quinto, tener un lugar tranquilo y sin ruidos para dormir. Disponer de un espacio apropiado para dormir es fundamental para lograr un sueño reparador y reconfortante. Influyen diversos factores, como el ruido, que puede tener consecuencias nefastas para el sueño. Con facilidad puede afectar la capacidad para alcanzar las fases del sueño profundo. Necesitamos dormir para pensar mejor, reaccionar rápido y asentar nuestra memoria. 6. Muy importante, evita el uso del celular en el dormitorio, el televisor, que no esté en el dormitorio y mucho menos enchufado. ¿Por qué? Cuando nosotros tenemos una pantalla, como los televisores modernos, los celulares que tienen mucha luminosidad, esta luz va a afectar la forma como nuestro cerebro percibe la hora. Normalmente nosotros sabemos cuándo es de día y cuándo es de noche porque tenemos un reloj biológico. La luz intensa que entra del televisor en la noche o del celular en la habitación va a hacer que nuestro reloj biológico se desconfigure y nuestras horas de sueño, que normalmente son 9, 10 de la noche, van a hacerse más prolongadas porque de cierta forma estamos engañando a nuestro cerebro que aún es de día. Asimismo, los aparatos electrónicos que tenemos en la habitación, sobre todo cuando están enchufados, van a generar un campo electromagnético y esto se ha demostrado que también va a influir y va a ir en detrimento de nuestra calidad de sueño. No solamente ocurre esto, que tenemos menos horas para dormir, se van a producir unas hormonas en nuestro cerebro, principalmente el cortisol, que esta hormona tiene que ver con el estrés, con la ansiedad y al día siguiente podemos despertar con dolor muscular y sobre todo con somnolencia y cansancio. 7. El alcohol y el tabaco, además de perjudicar la salud, perjudican el sueño y en este sentido debe evitarse el consumo varias horas antes de dormir.
El alcohol afecta directamente la fase del ciclo que se denomina REM. Esta fase se encarga de mantenernos alertas al día siguiente y es en la fase en donde se produce la fijación del aprendizaje y la memoria. El alcohol lo que va a hacer es que suprime esta fase del sueño REM y por lo tanto vamos a tener mucho menos memorias o nos vamos a recordar mucho menos de lo que aprendimos o de lo que vivimos el día anterior. Pon en práctica estas recomendaciones y estamos seguros que obtendrás una mejor calidad de sueño, lo que se reflejará en tu día a día. No dudes en dejar una consulta o solicitar una cita de evaluación si así lo requieres. Somos Maxilaris. Te esperamos.